Wachaweria mtoto. Naki. Angio kukirerekene. Mbiangendete. Chembuyande. Goro gaiga. Awange sabe mata igando yose kende nkero. Mbia, nchina ngambera cha commentary amache. Ngende uchuma. Endo nkero ndete ngote by the way. Exenkero kiarure maju. Exekiaru maju. Kebwata roboti gaki. Ay. Robot kebwata. Iga. No. Roboti. Umuntu na twara roboti na kibona na kingochereni. Turabwatania ebono. Aya. Exekio geteto umuntu. Kwa rondiki? Aya. Gesa nayo bwete gochesa bunaye. Nakikwandara. Kwara ndeliraya. Aya taligo. Umete ekero umuntu ajira bwate umwayirekera okumutulisa. Aya karatika. Ekenyore keke gima abesi ko saba kungu bako bara kwacha kwara mbocha benero konya. Na ingesara nje bono na yo murusi. Ta commentary ku baba. Ta commentary ku. Nakikwandara. Twakaye diri igangora iga. Yani ekenyore keke gima ekwari ya abesi ka bakungu bako bara kwara mbocha benero ranyare. Ya baba gaki. Na ingesaga kenyota ye kenyoroga. Koso konse kerese ngencho kwa iguna ende barasa kandi complain. Atali mangana barasa. Ya. Iga. Igento karo neke. Okwenda ogambe nere. Omurusi gyoko murusi nchonge kiane nayo ire kiao twenda aja cyo gutugomera. Tigango binga ekwara buchabiri nere byekora nyaru mwesike kenyore ko mongne kenyore ko smart. Na wo igongesa bobo bonenki kagera no rasigesa. Neba nimbwateri kuba ninyare gukwana. Akwase kananga kya kana ninki. Ekerenga kya kanene ne liani aruete maju ona atete ose nanyore muntu barabe people lakini ngesa yikinge yobongo gwa. Bwana kuburi. Ogonte imbe people nere. Komete nimbwata antivirus. Taligo mineti. Yani asere birenga biyaye atete umuntu bako ba people lakini anomete kerenga kya ona ki. Rogotiro lya bwata ruse tiro gorali. Atobagere. Rosafi. Ekigento gichideka isano chioka. Koraiga. Saa 10 nyore koneli ya mochoge mate esa be mate oche inerenge enda motebi muomera nororo ore buno okore bintu bia no metinga sabuno okore bintu bia na kina koligeri by the way akiaro nani ke koligi onde bwenso tatiga na chande kira matu kama na chande kira nantu veras kintu kia konkoja tametine kia bana bakora na kibakora na kiango aro na kwata ekona ya mochoge saa ngapi saa 10 igoro sawa Toma cha. Tingo mochape. Ngangende mpara anse bintaliga. Mbiaye. Mete to gonfe. Tota imondo rende. Nje na itweka to mete ngende. Sawa ko ngombo hiyo. Sawa. Na ora le nkore diri ngone iga. Achaka kira matuka mangi. Uchi besa chiachira. Nantu virus bieka iga tiane tenga. Ta ko kora pi pakakwe. Bona nintike. Nje tiganga nda kone isa 10 igoro ndigichi besa. Sawa.